E meta di e rueda di prensa aki ta ku karakter di urgensia ku a wòrdu yamá ta pa avisá komunidat dominikano, pueblo di Aruba en general, ku e fundashon ta pasando den momentonan hopi krítiko finansieramente. Nos a wòrdu konfrontá wikènt pasá, aproksimadamente un siman mas o ménos, ku koriente a ser kòrtá di edifisio di e fundashon, e telefòn a ser kòrtá i nos hür tambe ta atrasá. Nos ta hasi un yamada na komunidat dominikano, pueblo di Aruba en general, ku si nos no pone man huntu, traha huntu, e fundashon lamentablemente mester wòrdu, e servisionan no por wòrdu kontinuá. Lokual ku si nos ta pidi nos komunidat ku ta pagando e lokual ku ta pa trata e funeraria, ku esei si nos tene gecover te na e momentonan aki. Pero nos ta pidiendo komunidat dominikano, nos no a keda man krusá pasobra den lunanan di mei, yüni, nos a buska ayudo for di Roberto Gracia di Union Caribe, Teodoro Santana y den mei tambe lo mester a tin eleccion kinan di Republica Dominicana pero lo a wordo movi na Playa Pabou. E cursonan tampoco no a tuma lugar tampoco manera nos tabata kier y esey tambe ta un motibo cu financieramente nos ta den cora awor aki na e momentonan aki. P'esey nos ta pidiendo comunidad Dominicano si bo kier yuda di curason sea cu un florin, dos florin, locual cu bo por, no tuma contacto cu nos a traves di e telefon 592 1679 562 3093 of tambe nos tin un number di cuenta na RBC cu ta 44 73 094 pa fundacion no mester cera su portanan pasobra ya e ta bay ta un jammer cu nos a haya airconan via di City Aruba donation e lugar aki ta completamente airco condiciona. Anto tambe nos ta pidiendo tambe hendenan ku kier tambe kolaborá ku nos, ku nan kier tin un charla kinan nan pa nan tuma kontakto ku nos pa nos tambe por yega. I nos ta pidiendo sponsornan tambe, esnan ku kier sponsor e fundashon pa e fundashon por sigui kontinuá ku su servisio na manera manera entiero ku nos ta ofresé pa komunidat. Nos ta ofresé nan pakete di kuminda. P'esei nos ta hasi un apelashon na komunidat pa pone man na kurason Pa e fundashon por sigui eksistí. Nos ta den lunan di februari, augustus, januari nos ta hasi lokual ku ta e ofrenda floral pa komunidat i nos ta pidiendo komunidat pa koperá ku e organisashon pa e fundashon no mester sera sera su porta. I ya, komunidat dominikano manera mi a bisa i iglesianan tambe mester uni pa i nos tin akinan tin diferente komunidat nos tin 6500 dominikano si tur yuda. E como e fundacion no, e fundacion no mester cera su portanan.